Okay. Okay. Are we recording already. Okay. I'll move the mouse to the other. Good. Ah, that's, okay. Welcome everybody to the non-commutative geometry and topology seminar in Prague and it's my pleasure to introduce Jacopo Bassi from University of Rome Tor Vergata that we we'll talk about separable boundaries for hyperbolic groups. So, Jacopo, please. So, thank you very much for the invitation. It's a, a great pleasure for me to give a talk at uh, these seminars. And uh, yeah, uh, this is a joint work with uh, Florira Dulescu. And we start with the uh, an introduction about the theory of injective envelopes, as developed by Hamana, and I will try to explain now. This is uh, connected with uh, uh, the conjecture by Osawa, which was uh, proved to all true in uh, I don't know, but uh, by Kalantar and Kennedy five years ago, something like this, in uh, several cases, and. Uh, and this conjecture is the starting point uh, from, from which this work uh, arose, And uh, we will see how the techniques developed by Furman, in particular, uh, uh, the notion of alignment system uh, will provide us with uh, examples of uh, separable boundaries for uh, certain discrete groups. So I will start uh, with the, uh, no, I cannot, sorry again. <laughs>

that is uh, uh, there are uh, linear subspaces uh, of uh, unital C*-algebras so it's uh, be is a linear subspace and it contains the identity of the ambient C*-algebra and is uh, self-adjoint in the sense that uh, if v is an element of this uh, linear space then also v* star as an element of the C*-algebra is an element of v We also suppose that uh, these, uh, these spaces are endowed with the, an action of a discrete group uh, gamma, uh, where uh, by an action we mean an action by or orthomorphism. And the morphisms in this category are uh, maps between uh, two operator spaces, which are gamma equivariant and they are uh, UCP in the sense that they are unital. Uh, that is descend the the identity of the ambient star algebra to the identity uh, of the other uh, star algebra and they are completely positive so they are positive they send uh, positive elements to positive elements but also if we look at the amplification if we take m uh, by n uh, matrices with elements uh, in the operator space we consider uh, uh, the map sending these uh, this matrix To, to the application uh, to the matrix uh, given by uh, an application of the map phi and treewise, also this is positive. So uh, what Amana proved is that uh, if we take uh, a unital sister algebra equipped with an action uh, of gamma, of course, this is an operator space, we can find <clears throat> a unique Uh, injective, rigid, and essential uh, extension. Gamma uh, sister algebra that I denote by I gamma of A that contains A as a gamma invariant subsister algebra. Uh, now, injectivity is uh, injectivity in this category. So, if we take uh, a, an operator space book, we have uh, a morphism that is a gamma-equivariant UCP map to this injective envelope. Uh, we suppose that this uh, operator space V is embedded into another operator space W. Embedded I mean uh, there is a, a gamma-equivariant uh, UCP map that is a complete isometry. Then uh, there is an extension of this map to to W, to a gamma-equivariant UCP map. This is injectivity essentiality means uh, the following, that uh, if we take uh, a UCP map from uh, this uh, this envelope to another operator space, uh, we consider its restriction to a If this restriction is completely isometric, then also the original map is completely isometric. So this is essentiality. And uh, rigidity... It uh, means the following, that if we take uh, any morphism between the injective envelope to itself, we look at the restriction uh, on the sister algebra A. If this restriction is the identity, then also the original morphism is the identity. So this is rigidity. Uh, so they proved that uh, uh, there exists uh, an injective envelope of any unital sister algebra with an action of a group, and uh, actually rigidity and essentiality of this injective envelope are the same under the assumption of, of uh, injectivity. These injective envelopes have uh, some uh, some properties. For example, the simplicity of a unital sister algebra is equivalent to the fact that uh, every intermediate sister algebra uh, sitting between the original sister algebra and its injective envelope is simple, whereby the injective envelope of, of a unital sister algebra is uh, the gamma injective envelope With respect to the trivial group with one element, and of course with the trivial action. <clears throat> also, that uh, uh, every automorphism of the uh, original sister algebra can be extended in a unique way to an automorphism of the injective envelope. And the third property that will be very important for us is that uh, if we take uh, a unital sister algebra B equipped with an action of gamma. and uh, we have that uh, A is a gamma-invariant uh, subsister algebra of B, then the fact that the reduced sister algebra associated to the action of gamma on B is contained in the injective envelope of the reduced sister algebra associated to the action of gamma of A is equivalent to the fact that B is a gamma-invariant subsister algebra of the gamma-injective envelope of A. <coughs> Now, in order to, to state Osava's conjecture, eh, I have to recall uh, eh, some uh, other definitions and uh, basically the the notion of nuclear map. If we have uh, a been uh choose star algebras, this is said to be nuclear. If uh, we have the following that uh, uh, for every if we take any a uh, finite subset in the original C star algebra and then the epsilon greater than zero, then uh, we, we, we have also the following data we have uh, the there exists a natural number n and there are uh, two maps a uh, uh, one from uh, a to mn that are uh, CCP. CCP means uh, it's uh, completely positive, as uh, I said before, and also contractive. The norm of uh, phi 1 of A is less or equal than the norm of A, and also a map from uh, phi phi 2 from Mn to to B. Mn is the M by M matrix over the complex numbers, such that the following node, if you take uh, the restriction of phi to f uh, we we consider the following diagram phi 1 sends f to mn phi 2 sends mn to b then uh, this is commutative up to epsilon so basically a nuclear map is a map that uh, uh, approximately factors through uh, finite dimensional c star algebra

Made to itself is a nuclear map. So, in particular, eh, every subsister algebra, of an exact sister algebra, eh, is exact. Every eh, nuclear sister algebra is exact, and so every subsister algebra of a nuclear sister algebra is exact. And it, it is natural to ask So the the converse is true. If it's true that uh, we can embed any extra sister algebra into nuclear sister algebra. And a uh, theorem by Kirberg and Phillips uh, provides a satisfactory answer in a very, very general class of situations that is uh, for every exact separable sister algebra it is possible to find. A, a nuclear sister algebra containing it and uh, this is uh, the the kunz algebra on two generators now starting from this theorem it it is also natural to ask whether it is possible to refine this uh, this this statement and to find a superalgebra, so we given sister algebras that are that are small in some sense. And the uh, Hamana theory provides uh, a notion of smallness. Uh, for example, we can say that uh, a, a superalgebra of a given sister algebra is small if it's contained in the injective envelope of the original sister algebra. And this question motivated uh, osava who proved that uh, uh, if we take the, the, act the sister algebra associated to the action of the free group on a finite number of generators on uh, its uh, hyperbolic boundary then uh, uh, it, this sister algebra sits between the the reduced sister algebra of the group and its injective angle and the conjecture that uh, every exact separable sister algebra should admit E nuclear sister algebra sit in between the original sister algebra and its injective. Of course, the, the, the case of the free group the sister algebra is nuclear by the result of anatomical amminia. now in the in the case of the of discrete groups <clears throat> this uh, this conjecture translates in the fact that every exact discrete group by by which i mean a group for which the the reduced c uh, algebra is uh, is exact every exact discrete group uh, admits a nuclear c algebra uh, that sits between the the original c, the, the reduced c algebra of the group and its injective end now uh, we will see that uh, calanter uh, kennedy proved this, uh, this conjecture for a for a large class of groups actually for every uh, exact discrete group and in order to to see the the result by calanter and kennedy i have to introduce uh, the notion of proximality of an action so suppose we have a locally compact group g now I, I always assume that the groups are second countable So suppose we have uh, a locally compact group uh, G and a compact space uh, on which uh, G acts. We say that uh, this action is uh, strongly proximal if uh, a, whenever we take uh, a, a probability measure on the space and uh, we look at the, its orbit under the action of the group, then the closure of this orbit contains a point mass. So we have this uh, this space X. This is embedded into the probability measures on x and out with the weak star topology we take any any measure and we can find the sequence uh, of group elements uh, gamma n sending this uh, this, uh, this probability measure towards uh, a point mass and uh, we say that uh, a, a space is is a boundary if uh, the action of the group is strongly proximal and uh, it's also minimal a stronger version of, uh, of proximality is uh, extreme proximal we say that uh, a, the action of g on x is extremely proximal if uh, whenever we take a compact set c that is uh, probably very large And an open set that is uh, probably very small, we can always find a group element sending uh, this entire compact set inside the, the open set as soon as we require that the open set is uh, uh, not empty and the compact set is not uh, the whole space these uh, these notions were introduced by glasner and furstenberg in order to study properties of uh, discrete groups and uh, they immediately proved uh, for example that amenability of uh, of a group is equivalent to the absence of uh, strongly proximal actions and on the converse uh, that uh, if a group admits in extremely proximal action then it contains a free group on two generators Fursenberg also proved that if we take any second countable group then it is possible to to construct a maximal boundary for this group uh, by by maximal i mean that every other boundary is a factor of of this boundary that is is the image of is uh, adjective uh, gamma equivariant continuous map now a bridge between uh, the work by furstenberg and the work by uh, amana uh, was constructed by calanter and kennedy who proved that uh, uh, if we take a discrete group uh, then the furstenberg boundary of this group coincides with the spectrum of the gamma injective envelope Of the complex numbers, some consequences of this uh, of this fact are that uh, exactness of a discrete group is equivalent to the fact that the action <coughs> of the group on its full member boundary is topologically amenable. Uh, the sister simplicity of the group, that is, the fact that the reduced sister algebra of the group is simple, is equivalent to the fact that the action. On the Furstenberg boundary topologically free. And together with Goulard uh, and Osava, they proved that the, uh, the unique trace property, that is the fact that the reduced star algebra of the group is a unique trace, uh, is equivalent to the fact that the Aminimum radical of the group is trivial. The Aminimum radical is the maximal normal Aminimum subgroup. <clears throat> Now, these two properties uh, are. Uh, uh, These due characterizzazioni, eh, the, the characterization of sister simplicity and the characterization of uh, the unique trees property, eh, are, uh, are very important. Uh, if we think about uh, the, I mean, they they give a characterization of two major, major problems in the uh, theory of sister algebras that originated with the work by Powers in the 70s, uh, who proved that the. Uh, reduces the algebra of the field group in two generators is both c star simple and as uh, uh, the unique trace property and uh, and actually um, with this current with their work they they would go farther and uh, uh, kennedy and uh, and hager proved uh, that uh, the the star simplicity is equivalent to a uh, uh powers averaging property. By the way, uh <clears throat> that it's also interesting maybe to to say that uh, uh, there is uh, some very concrete way to construct the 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 Fursenberg boundary of a discrete group uh, that was pointed out I think by Sinclair that uh, if we consider uh a CPC maps from uh, L infinity of gamma, to L infinity of gamma. Uh, we, we can give a semigroup structure to this uh, set of maps, and there is also a topology, and uh, that is the point-quick topology in which uh, this is a compass space, and uh, there is a theorem by Ellis that uh, if we have uh, this uh, semigroup in the with this topology uh, there is a, always a minimal element and this minimal element uh, is uh, exactly the the projection on uh, on the fursember boundary so the image so the fursember boundary is uh, is the image of certain minimal projections in uh infinity of gamma now uh eh, as a corollary of the first item that is uh, the characterization of exactness uh, we have the following if gamma is a discrete exact group then uh, uh, if we look at the action of uh, the the group on its first member boundary this is summable and so uh, we we find the uh, uh, examples of nuclear sister algebras uh, that are uh, contained in the injective envelope of the reduced sister algebra of the group and that contain the reduced sister algebra of the group the the, the fact that uh, this is uh, actually a consequence of this is, is come, comes from uh, the third item here because here uh, we can take uh, so this is we take the complex number so this is the continuous functions on the Furstenberg boundary we take b that is also this the continuous functions on the Furstenberg boundary and so we we obtain the result <coughs> now eh uh, i quote a remark by Calanter and Kennedy in their work Uh, that is the following it follows that the algebra n of uh, sister red of g is exactly this uh, cross product a uh, cross product uh, given by the action of the group on its Kurzenberg boundary is not separable if g is non amenable we view this as a consequence of the fact that this construction works for non hyperbolic groups and this is why the the title of the talk Uh, however, it is known that the separable sister subalgebra of nuclear sister algebra is always contained in a separable nuclear sister algebra. Thus, we can replace n of sister red of g with a separable sister algebra if we do not require the algebra to be canonical. <clears throat> so, in view of this remark, it is natural to to ask whether it is possible uh, to find canonical nuclear separable intermediate sister algebras for for, for a certain class of groups where by canonical i mean a sister algebra eh, uh, obtain as uh, the cross product of an action of the group on a compact space Eh, uh, an equivalent formulation of this question is uh, for which class of group Uh, is it possible to, to find a uh, second countable uh, boundaries on which the, the action is topological? The equivalence between uh, these two is uh, again a consequence of, the, of this property. Uh, because uh, if we find uh, a, the fact that uh, we find uh, a, a cross product that is. Uh, Uh, in between the, the reduced sister algebra of the group and its injective envelope is equivalent to the fact that uh, we find a, a factor of the Furstenberg boundary. And every factor of the of the Furstenberg boundary is a boundary. So this is, two equations are actually equivalent. And uh, in order to to find examples to to construct examples uh, i have to recall the, the notion of uh, alignment system that was uh, given by furman furman uh, was interested in uh, rigidity properties for lattices in groups so this is why he introduced this this notion <coughs> so Uh, let uh, G be a topological group. We take X, uh, that is uh, a measure space with a measure class preserving action of the group. So we have here X. This is a measure space with this action. and We have B, that is uh, now a topological space uh, with an action that is continuous. And we suppose uh, that we have... Uh, ...measurable map from X to B. Now, of course, uh, if we take, take this map that takes X to pi of X, and then to the associated uh, delta measure on pi of X, so this is a measurable map from uh, X to the probability measure on B, and this is gamma-equivariant. So the, the alignment property is that uh, this is the only gamma-equivariant measurable map from X to the probability measure measures. In this case, uh, if this condition holds, uh, we say that the pi is an alignment system. Now, <clears throat> e uh, using this notion it is possible to find examples of uh, separable boundaries and uh, so we, we suppose we have uh, gamma that is uh, a discrete group y that is uh, a compact metric space uh, equipped with an action of gamma x uh, that is uh, a locally compact space uh, equi equipped with an action of gamma with a full supported borel measure And suppose we have an alignment system uh, from uh, X to Y, such that this alignment system is a continuous surjection. And we suppose that the action of gamma on X is amenable. Now here, we mean amenable in Zimmer sense. So this is uh, Zimmer amenable By this, uh, I mean that uh, there is a norm one equivariant projection from uh, L infinity of gamma tensor product L infinity of X. This is the von Neumann tensor product. So L infinity of X, so normal one. Projection and the gamma equivariant. So, and this is actually equivalent to a certain fixed point property that was the original definition by Zilli. Uh, in this case uh, we have that uh, the reduced uh, cross product associated to the action of gamma y uh, is an intermediate sister algebra sitting between the reduced sister algebra of the group uh, and its injective entry so in particular if the action of uh, the group gamma y is amenable uh, here i mean amenable uh, topologically I mean, so this is topological Uh, this means that uh, uh, there is a sequence uh, when of continuous maps from uh, y to the probability measures on gamma and that is uh, the sequences, let's say, approximately gamma-equivariant in a suitable sense. If this condition holds, then uh, we can take as an intermediate canonical nuclear separable sister algebra, the sister algebra associated to the action of the group gamma of Y. And this is just uh, this last part, it's just an application of uh, the theorem by Canantaramand de la Roche, that uh, topological amenability implies uh, uh, nuclearity. the reduced cross product and actually also isomorphisms between the reduced cross product and the full one so the proof of this result is the following and uh, first of all uh, observe that uh, uh, the gamma equivariant measure the set of gamma equivariant measurable maps from x to the probability space y is in bijection with the gamma equivariant UCP maps from the continuous functions of y to the l-infinity functions of x. Now, using the, the alignment property for pi, <coughs> we have the following, that if we take any uh, eta uh, UCP map from uh, uh, the reduced sister algebra associated to the action of gamma on y to the von Neumann algebra associated to the action of gamma on x, uh, such that the restriction of theta to the, The reduced sister algebra of the group is the identity, by which I mean that uh, this is the, the natural isomorphism between the two copies of the reduced sister algebra of the group, one sitting inside uh, the, the cross product uh, uh, of gamma with y, and the other sitting inside the von Neumann cross product given by the action of gamma on x. So if this holds, then uh, teta is automatically the, the star homomorphism induced by pi at the level of C star algebras. So now by injectivity, uh, injectivity is uh, ensured by uh, the fact that the, the action on X is uh, Zimmer amenable, so by injectivity of uh, the von neumann algebra associated to the action of gamma on X, There is a UCP map from the injective envelope of the reduced sister algebra of the group to this uh, phenomenal algebra. Now, uh, by essentiality, this is uh, completely isometric. And uh, by rigidity, this uh, completely isometric copy of the injective envelope of the reduced sister algebra of the group inside the phenomenon algebra is the image of a projection from the phenomenal algebra uh, to it. So, if if we consider the the Cioia-Frost product associated to this projection, uh, the injective envelope of the reduced sister algebra of the group is isomorphic as a sister algebra to this uh, copy of the injective envelope. Now, consider the, the following map that is given by uh, the pi star cross gamma, that is uh, the, uh, the star homomorphism induced by pi at the level of cross product, and we compose

giving the the, the side copy of, this uh, is the algebra inside the injective envelope now in order to to use this uh, this result uh, to construct some examples we we recall this criterion given by furman uh, in order to check if uh, certain uh, maps are um, alignment systems so uh, in particular for homogeneous spaces so uh, we start with a group with the locally compact group g and we have uh, two closed subgroups h that is a subgroup of q that is a subgroup of g and then another subgroup uh, that is gamma that is discrete uh, suppose we have uh, the following situation we have so here we have a g over q we remove the class of the identity and uh, we we assume that there is an open cover of uh, what is left given by open subsets bi and we suppose that a h uh, AH contains closed subgroups hi such that uh, they live invariant every hi lives in variant uh, the corresponding open uh, uh, open set and uh, this action is also is also proper and uh, we suppose uh, that, that the action of uh, of gamma on uh, g over uh, hi on the corresponding homogeneous space is conservative uh, so this uh, uh, an assumption on the Uh, on the largeness of gamma gamma should be large uh, then under these assumptions uh, the projection map from uh, g over h to g over q uh, is an alignment system where of course uh, g over h is equipped with the natural uh, measure on the on the homogeneous space So uh, the first example is uh, the following. We we take uh, as a ambient group SLN of uh, any field completion of the rational numbers that could be Archimedean or not. We take a gamma that is a lattice inside G. So uh, we let Q be the, the subgroup of upper triangular matrices and H that is the subgroup of upper triangular matrices with ones on the diagonals. So we define HIJs, that are the HI's in the criterion, and uh, that are given by uh, matrices that are uh, one on the diagonal and zero everywhere else except in the entry IJ where uh, they are a copy of the field. Now, of course, uh, Q is an amenable group, and so the action uh, of gamma on uh, G over Q is uh, topologically amenable, and the, the associated cross product uh, will be a nuclear sister algebra. Now, uh, the, the groups, H, I, J, are uh, algebraic groups, but they are uh, uh, copies of the field, so they don't have algebraic quotients. And uh, and the action on G over Q is algebraic. G, G over Q is an algebraic variety and this is an algebraic group uh, acting on this variety in algebraic way. And so G over Q decomposes as the union of uh, the the fixed points and the free parts. Then there are no other uh, uh, possibilities. Now, uh, there is uh, a result by Borel, Uh, he, he proved this in, uh, in his paper, uh, Groups Reductives, uh, that uh, if we take uh, H, uh, a conjugation of H, uh, by a group element G, and uh, we suppose that is a subgroup of Q, then this happens if and only if G is an element of Q. So this uh, this implies that uh, if we take the intersection of all the fixed-point sets, that is just the the set of points that are fixed by the whole group uh, H. This is just the class of the identity. And and so uh, the union of all these uh, uh, open sets uh, Vij is uh, G over Q minus the class of the identity. And so we are exactly in the Uh, in the framework of the previous criterion, uh, where now uh, the VI's are uh, these VIJ's and the A HI's are the HIJ's. Uh, so now by Murthy-Orem um, uh, the action of uh, HIJ on G over gamma is ergodic, and so by duality the action of gamma on G over HIJ is, uh, is ergodic, and in particular is conservative. Uh, since gamma celati. So uh, we, we can deduce from uh, the criterion that uh, G over H uh, uh, the, the map, the, the natural portion map from G over H to G over Q uh, is an alignment system. And so uh, we can take as an intermediate uh, nuclear separable sister algebra, uh, the sister algebra associated to the action of gamma. on g over q so this is the the first example and the second example is uh, is this one uh, suppose now that uh, the ambient group is uh, given by the product of a refined set of places of sl2 and uh, with values in the uh, completion of the rational numbers corresponding to the to the places and we take gamma that is uh, a lattice in this group and uh, that is irreducible uh, in the following sense that uh, the projection on every factor is dense where by this I mean that uh, we have this uh, product of groups uh, GI, GJ, etc. If we remove one of these uh, we look at the Image of this lattice, uh, of what is left? Uh, this is that. So, this is what, what I mean. Then I say that in this case, we can take as a canonical nuclear separable intermediate sister algebra, the sister algebra associated to the action of gamma on the uh, product. Uh, over the finite set of places of the projected lines corresponding to the field completions of, of the rational numbers. In order to to see this, uh, we take uh, h i, uh, for every i in the set of places we take chi that is the group that has a one in every entry except in the eight entry when where it is the group of matrices with one on the diagonal and zero on the bottom left corner and we take qi that is the group of a subgroup given by matrices with the one on every entry except in the it entry where, where this is uh, a copy of the uh, upper triangular matrices and uh, H is the product of all the i's and Q is the product of all the QIs. then uh, uh, the open sets we want to consider are, are given by the following we are we have all these uh, g over q1 times g over q2 etc now we take a, for example in the height component we remove the class of the identity here we take what is left now it it is possible to see that if we take a compact set here and if we take an element of uh, of the group HI that is uh, large enough then this compact set uh, goes in the complement of it as empty intersection with itself under the action of this of this groups of these, groups, uh, of these uh, group elements and so the action of uh, of HI on this uh, this set obtained by taking all the products of uh, the j over qj with uh, j different from i and uh, with the uh, gi over qi minus the glass of the identity in qi, uh, the action on this is proper. And also, the g over q minus the glass of the identity is exactly the union of all these open sets. Now, uh, since uh, the gamma is irreducible it follows that uh, it acts ergodically on uh, every of these uh, homogeneous spaces of the form uh, g over chi now again uh, the the group q is uh, amenable and so the action of gamma on g over q is amenable and uh, the the associated cross product is the singular s algebra so again we we found uh, with the furman criterion we found uh, another example. Now uh, you see if if we go to the theorem by Gilbert and Phillips, they prove that uh, a, a X and separable sister algebras can be embedded into the Kunz algebra. So uh, This is not, a nuclear, not only a nuclear sister algebra, but this is also a Kirchberg algebra. So it is natural to ask whether it is possible to have uh, embeddings uh, that are tight, and these uh, uh, small superalgebras are Kirchberg algebras. So this is a slight modification of, of the conjecture. And so we we ask the following, and we see that uh, if we restrict to a particular case of, uh, particular cases of the examples that uh, we considered and uh, uh, we can find a positive solution to this problem. So suppose that uh, we have uh, a locally compact group G, and a discrete subgroup uh, gamma, and uh, again uh, we have uh, a closed subgroups H, subgroup of Q, subgroup of g, such that q is co-compact, and now the, there is only one h uh, i, that is just h, that acts on uh, g over q minus uh, the class of the identity in a proper way, and uh, suppose that the action of gamma on g over h is conservative, uh, then it follows that uh, the action of gamma on g over q is extremely proximal. So now the rest is just an application of uh, results by Lagrange-Spielberg, basically, that uh, uh, we have uh, the reduced sister algebra associated to the action of gamma on G over Q that uh, sits between the reduced sister algebra of the group and its injective envelope. Uh, uh, and, and if the action is uh, topologically free, then uh, this uh, reduced cross product uh, is a purely infinite simple sister algebra so this is just uh, i mean after we know that the action is extremely proximal we know that uh, basically uh, it's uh, it's a boundary and the the pure uh, the fact that uh, uh, the, under the assumption of topological freeness uh, uh, we obtain a purely infinite sim simple sister algebra this is uh, a result by lagrange spielberg So in particular, if we have that the action of gamma on G over Q is amenable, then this intermediate uh, canonical nuclear sin star algebra, uh, given by this cross product, is a Kierberg algebra. And so in particular, it is classifiable by k-theoretic data. Now, probably, I, I should re recall what a Kierberg algebra is, since I didn't, in the past. Eh... Uh, So A is a Kirberg algebra, if uh, it's a unital, separable, a purely infinite, simple and nubile. Okay, so the the proof of this result is the following. Uh, so we consider the the map, the the quotient map from g over h to g over q, and uh we denote by the small g a, a border cross section for the quotient from g to g over h. Now we take uh so we have here. G over Q and uh, the ambient space is uh, G over H. Now we take a compact set inside the G over Q and uh, we slightly enlarge this compact set. So we have K and the uh, compact set C that is a bit uh, larger than K in such a way that K is contained in the interior of C. Now, using conservativity of the action, it is possible to see that there is an element outside, see, that comes from an element in G over H that is the following property, that we can find the sequence gamma n such that gamma n X converge to 2x, and the gamma n can be written in this way, as a product of un times gx uh, times tn times gx to the minus 1, where gx is uh, the Borel cross-section evaluated in x, and un is a sequence of elements in the group converging to the identity, and tn are elements in gamma. so now the the fact that uh, gamma n goes to infinity uh, sorry in, in h the fact that uh, gamma n goes to infinity uh, is uh, is equivalent to the fact that t goes to infinity this is the only way gamma n can uh, diverge and uh, now you see since uh, uh, when we project x to g over q this is outside the c this is equivalent to saying that uh, if you apply uh, gx to q uh, this is outside c so uh, gx to the minus 1 of c is contained in g over q minus the class of the identity so we have now we have this this set that is gx to the minus 1 C now by properness and uh, if uh, n is large enough so tn is uh, is going to infinity and uh, for n large enough uh, the translate of uh, gx to the minus 1 c under tn as empty intersection with gx to the minus 1 of c now if we look at k we have this uh, gx to the minus 1k that uh, sits here. And uh, uh, if we apply the same argument to k, of course, uh, uh, it again has uh, an empty intersection with itself uh, after being translated by tn, but also if we move it slightly. And uh, so this means that uh, if we take n that goes to infinity, tn gx to the minus 1k will have uh, eventually empty intersection with gx to the minus 1 and uh, un to the minus 1k. So this means exactly that uh, uh, for every compact set k in g over q that is not uh, the whole uh, space, there is uh, a gamma an element uh, of the discrete group uh, such that uh, uh, the displacement of the compact set under this, uh, this element has empty intersection with the with the original set and it it is possible to to see that uh, this condition implies extreme proximality. and so the rest of the uh, of the claim uh, basically follows from the work by Lagan and Spielberg and of course also my okay, the, the result by uh, Anantaraman de la Roche amenability I implies uh, nuclearity and uh, so now we can uh, give an example of this situation, and uh, take uh, a PSL2 uh, of uh, any completion, field completion of the rational numbers, and we take a gamma that is a lattice in this group. So take uh, again H, that is uh, the group of upper triangular matrices uh, with one on the diagonal, and Q, that is the group of uh, upper triangular matrices again e uh, murtiorum implies that the action of gamma on psl2 over H is ergodic now if we look at the action of uh, h on uh, psl2 over q uh, minus the class of the identity this is just uh, the translation on the field so it is uh, it is proper Now for every uh, group element in PSL2 uh, we see that uh, uh, the the quotient uh, PSL2 over Q is just the projective line associated to the field comple completion of the rational numbers uh, and so the, the cardinality of the uh, sets of points that are fixed by any given element g is at most 2 and this is uh, the, the, exactly the reason why we have to to take uh, psl and not sl because uh, we we have this and so uh, the action of psl2 on uh, on the projective line associated to this uh, field completion topologically free uh, q is amenable and so uh, the uh, the sister algebra associated to the action of gamma on the projective line associated to this field completion is a is a gilbert algebra and so it is classifiable by quadratic data now uh, we would like to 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 extend this result to the case in which we have uh, uh, some lattices uh, in uh, in products over finite set of places of SL, SL2, uh, of a self relative to the completion of the rational numbers corresponding to the to the to the places. Now in this case there is a natural choice for an extremely proximal action uh, because if we take a, a, again an irreducible lattice in the sense I, I said before in this uh, in this product of groups, and we take any any place any eye in this in this product then the action of uh, of this lattice on the projective line associated to the corresponding field completion is extremely proximal and is also topologically free since uh, all the group acts topologically free yes? topologically in a topologically free way. But uh, the, if we look at the, associated cross product, the reduced cross product, uh, this uh, will never be a nuclear C star algebra. But uh, uh, in this case, we also know that uh, we have some uh, some natural candidate because uh, we saw before that uh, if we now take the product of, of all the projective lines Uh, Over all the field completions of the ra rational numbers, uh, then uh, uh, the action of gamma on this, uh, on this space uh, is, uh, is a boundary action. Uh, uh, and so this is the natural candidate we want to, to consider. Now, uh, in order to, to check if, uh, if we can actually. Extend the previous result to this case. We have to, to recall a result by Jolison and Robertson, who extended the notion of extreme proximality and they called this extension the M filling property. So now, suppose we have X that is a compact Hausdorff space and gamma discrete group and a natural number N. So we say that the action. of gamma x in filling if uh, the following holds that if we take uh, any n uh, open subsets non empty open sets uh, that are probably very small we can only find group elements that send uh, gamma 1 gamma n uh, in such a way that if we consider the the union Of all the translates of these uh, small open sets under the action of the corresponding group elements, uh, we obtain uh, the whole space. Uh, this is really a generalization of the concept of uh, extreme proximality, since uh, an extremely proximal action is a two filling action. And the truth is uh, that uh, Also under these uh, more general assumptions, the, the reduced sister algebra we obtain is a purely infinite sister algebra. So this is really a generalization of the result by Lagrange-Spielberg. So they proved that uh, if X is a separable compact of the space with no isolated points, and gamma is a discrete group acting on X, uh, if the action is topologically free and uh, and filling for some men then the reduced sister algebra associated to the action of the group on x is a simple purely infinite sister algebra so now we want to apply this uh, this this theorem so we want to to find conditions on a, on an irreducible lattice on this product of groups that uh, The, the action is uh, and filling and this uh, so this is just uh, uh, we, we just have to find the, the right uh, a condition for which we have uh, a attracting fixed points uh, because uh, they also proved uh, that uh, in order to have the filling properties enough to have an action that is minimal and that's uh, an attracting fixed point so Uh, we we take gamma that is uh, a an in any reducible lattice in this product of groups and we suppose that gamma contains a diagonal copy of the group of diagonal matrices with entries in z of 1 over the product over the non archimedean places of uh, pi's where the the pi's are the uh, Prime numbers associated to the corresponding places. Then the, the cross product associated to the action of gamma on the product of the projected lines associated to the corresponding uh, field completions of the rational numbers uh, is a Gilbert This is because. Uh, uh, the we can find this element this particular group element which has uh, an attracting fixed point a, a, an attracting fixed point uh, is a point that is fixed by this group element and there's the property that uh, there is a, a maybe very small open set containing this point that is contracted under the action of the group of this group element now since we have these uh, and we know that uh, uh, the the product of uh, these projective lines is a boundary for this group and uh, in particular the action is minimal and so we we have found this uh, uh, this these other examples of boundaries giving rise to uh, kirberger algebras and uh, in particular for example if we take uh, the group is the true of z uh, 1 over p the sister algebra uh, associated to this group on the product of the real projective line and the projective line uh, uh, over qp is a is gilbert algebra uh, so and this is all <laughs> Uh, okay thank you jacopo for nice talk and is, is there any question mm -hmm. oh, I are you asking on the, on the chat or? No. Ah, okay. Okay. So maybe I have one question. I mean, it's just, I guess, a curiosity. Is there uh, any notion of, um, of the, well, the boundary space for a group that you, Mentioned before in completely non, so, so to say, for so to say, for non-commutative spaces. So with, in terms of quantum groups, for example. Oh yeah, yeah, yeah. Uh, yeah, I don't know much about. I, I know nothing about this, but there are. I know that there are, and uh, uh, they they've been studied. Uh, I think a uh, Calantar. Uh, in this uh, non commutative uh, uh, boundaries, but uh, I don't know anything. <laughs> <laughs> Never mind. I just was Yeah, yeah, but you, you can find uh, uh, some papers about this. Yeah. See. See. Okay. Okay. Uh, okay. Uh, any other question? Well in this case let's thank Yapok again. <laughs> and I guess I should do I don't know. yeah I'm gonna just share it. Uh okay. And just in a moment we will have the advertisement for next week's seminar. <laughs> You no idea I'm doing because i that No problem. <laughs> uh, no. I mean it's still a model, we don't have